humano. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon bon dia ku Hesus bon dia nos ta kontinua nos ta kontinua pasobra nos a sali for di misa e pastor a bisa boso bai na pas ke men sigue plamando Dios su palabra su presencia nos ta hasié na nomber di Tata di Yu i Espiritu Santo yamando Rokofi yamando mi ruman Erly bon dia mi rumannan. Bon dia pastor, bon dia Gerrit, bon dia tur ku ta mira i skucha nos online i felis djarason. Djarason dia seis, seis di novena, nuebe dia, nuebe dia kaminda nos obispado i mundo henter komo iglesia nos nos ta kanando, kanando huntu. E kanamentu Nos a yam'é sinodalidad. Pero pa nos cana hunto, nos mester tin conviccion. Conviccion. Kere. Kere den esun pa kende nos ta cana hunto. Jesucristo como Señor. Esun cu nos ta preparando nos mente y corazon pa celebra e acontecimento cu El a bini pa salba nos. El a nace, bira chikito, pa nos den dje haña vida, forsa, luz. Y esey ta locual cu nos taba ahí for di awe proclama y promove y sigue promove. P'esey mi ke yama Dios danki masha danki mi ke prolonga Eucaristia, Eucaristia ta nos ta prolonga Eucaristia henter dia yamando Dios danki masha danki pa cada un di bosonan rokobe pa kende nos a reza den misa bo ta corda pa tur e instancianan ban reza pa nan. Brandweer, polis. E ISC i kuerponan di siguridat pa tur esnan. Komo Caribe, Caribe si, i nos ta pa komunidat di kuido pa tur instansia di gobièrnu, kada un di boso mi ke resa, nos ke resa, mi ke halsa Dios, kada un di boso pidi Dios pa boso, pa bo, pa bo familia, pa kada kliente ku boso ta atendé a lo largo di henter dia i tur dia. I ban resa ku humildat pa Señor kita for di nos e tur e karga pisá ku nos ta karga kuné, bai kuné, biba kuné, pasobra ku karga pisá nos no por atendé otro komo ruman difísil. P'esei nos ta yena nos mes tin biaha di di kier, di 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 e manera ku nos ta atendé ku otro ta un manera tin biaha inhumano. Nos ta lubida ku otro ta. Otro ta hende i komo hende nan ta nos ruman i ku lokual ku nos ta hasi ku nan, nan lo bai hasi ku nos tambe i ku nos nos famianan. No lubida riba esei. Ora nos ta atende ku otro malu, ora nos ta humiyá otro, ora nos ta mira otro riba nos skouder pa motibu di nos posishon, pa motibu di nos fan, pa motibu di nos di lokual ku nos mester hasi, semper mi ta bisa, E ser cortes no ta kita bo bo profesion ni bo ni ni bo titulo nada y mi ta kere cu nos ta cayendo den un trampa mortal ora nos ta bira informal ora nos nos ta atende cu otro maske cu nos tur sa cu otro ta conciudadano nos ta di di e mesun tera tog nos ta atende cu otro bruto nos ta mira otro malu ke bo ta kere ku bo ta por ta ku bo ta kere ku bo ta Dios pa motibu ku bo ta karga un uniforme of o kiko ku ta na kontrari tur esei si mi tin uniforme ku mi bisti si esei ta mustra mi institucion y mi mester saca cara pa mi institucion berdad. Saka mi saka kara pa mi institushon, pa tur hende papia bon di mi institushon, pasobra mi ta amabel, mi ta bondadoso, pasobra mi ta kumpli, mi ta kumplidor di lei, pero sin falta respet na ningun hende. Mi por atendé ku otro manera otro ta meresé, i p'esei mi ta resa pa bo i pa nos tur, apesar ku nos ta kargá di trabounan, etsetera, pero nos ta pidi Dios tambe pordon. Pordon pa tur momento kaminda nos nos a rechasá e mesun Dios, nos a humiliá e mesun Dios, nos a hasi malu na otro, na e mesun Dios den otro. Tata Santu, Tata Miserikordioso, mi ke halsa un oracion i pone kada un di mi rumannan aki den bo presencia. Kita for di nos tur karga pisá, tur e malu, influencia malu, dañino, perverso, ku tin biaha sin sa nos ta karga kuné, Señor. Kita tur peso for di nos. Tur esei, bo sa, na lugá di aserká nos, nan ta alehá nos for di bo. Señor, kibra i kita for di nos tur tur sorto di maldishon, tur lokual ku no ta di bo, Kristo Hesus. Laga bo sanger presioso purifiká mente, kurason, purifiká nos sentimentunan, nos emoshonnan, purifiká kada área di nos bida, Señor. Ku bo sanger precioso Cristo Jesus toka ku bo poder i ku bo gracia kada enfermo, kada un di mi hermannan Señor, yena nan ku bo poder Señor, ku bo gracia, ku bo luz. Si Señor mi Dios, toka kada enfermo Señor, kada enfermo ke spera en ti, ke confia en ti, ke ke ha puesto su confianza en ti Señor. Toca la mente, el corazón de los que se sienten tristes, solos, abandonados, rechazados, ignorados, los que se sienten como si no tienen, no tienen a nadie, Señor. Muéstrales tu poder y tu gracia, Señor. Y bendice a todas las personas que ayudan a otros, a los que están solos, a los que están enfermos, a los que están tristes. Bendícelos, mi Señor. Y como recompensa, dales vida, dales salud. Sí, Señor, dúnanos, danos tur, es salud, es fuerza, es sostén, es seguridad, para nos poder cumplir con nuestro trabajo de tur día, Señor. Bendiciona cada cliente, cada, cada un di nan, nan ta rumannan, Señor. No está ruman di otro, Señor. No permití pa nos atendé ku otro mas malu, Señor. Yena nos ku bo amor i ku bo grasia. I di antemano mi ke yama bo danki, mi Señor. Sigui obra den den nos, sí, den nos kada un. Bosonan di Hulanda, di Kòrsou, di Aruba, di Bonaire, di Panamá, di Chile, Colombia, Venezuela. Señor, danki pa kada un di esnan ku ta mirando i siguiendo nos programa i tur esnan ku ta yama. Ku ta pidi oracion pa nan tambe nos ta reza y mi ta sigui reza y ofrece boso cada un dor di Santa Eucaristia y de antemano danki mi Señor masha danki. Tata Santo mi tambe kier a gradeci bo mi tambe kier a yama bo danki danki Señor pa un dia nobo Señor pa un dia nobo ku nos a cuminsa awe. Mi ta pidi bo awe tambe pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan, nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco. Tambe, Señor, nos ta pidi bo pa nos pastornan, spesialmente nos pastornan di nos diósesis i nos kuater pastornan aki na Boneiru. Señor, bendishoná nan den e dianan aki, foral den e dianan aki, kaminda ku nan tin ku Trese bo palabra di unidat na bo pueblo, Señor. Ta pidi bo tambe esnan ku a pèrdè nan famia, duna nan forsa pa nan karga ku e pèrdida aki. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa nos gobièrnunan, gobièrnunan rònt mundu, spesialmente e gobièrnunan ku no ta tene kuenta ku nos ta preparando pa bo. Selebrashon di bo nasementu. Pero spesialmente pa nan ku ta den guera ketu bai, Señor, bini na nan enkuentro. Ta pidi bo esnan ku ta ku tin hamber, Señor, foral hamber di bo palabra, Señor. I tambe esnan ku no tin nada di kome e momento aki, siendo e resto di mundu ta kome na abundansia, Señor. Bini nan enkuentro pa nan tin algu pa nan por pasa den dianan aki. Tata Santu, awe tambe mi kier a pidi bo pa esnan ku ta di fiesta, esnan ku a kumpli un aña mas di bida, nos ruman Dolores Bernabela ku ta di fiesta, mi bisiña Alvin Trinidad i tambe Flora Todé, otro bisiña Gideon Goedgedrag ku ta di fiesta i tambe yera mi kier a pidi un bendishon spesial pa Nani Puriey ku a kumpra 95 aña ayera. Dios bendishona Nani, dun'e hopi forsa i animo p'e sigui. Ke mesun animo e ta e tin tur djadomingo na misa, Señor. Sa ke mi ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen. Amen. Señor, si. Y tambe bendiciona Blanca, Señor. Blanca Imelda, pabien di awe, 75 aña di vida, ya na for di Corsou. Y tambe Sara. Sara, Dios bendiciona boso. Pa ken demas nos ta cumindando, rezando? Pa Anthony Cecilia, Sherlyn Today Gamara y Sally tambe cu ta bisa bon dia cu Jesus, bon dia pa tur hende. Amen. Amen, amen. Ta sumamente contento y agradecido. Dios ta asina bondadoso cu nos tur. Mari nos por poco poco nos ta yama reconocimento, verdad? Reconocimento di Dios su palabra, su presencia. Pakico? Pa nos por reconoce den nos Dios su obra. Y ora nos sa, ora nos ta reconoce y sa cu ta trata di Dios su obra den mi, den nos cada un personal, nos ta pone nos cada un disponibel pa Dios, manera Maria. Y esey ta locual cu ta conta. P'esey nos ta preparando nuebe dia, awe ta dia seis, y e topico ta sinodalidad, un iglesia sinodal. Un iglesia cu ta cana hunto pa nos forma, promove comunion, y e comunion Ta posibel solamente dor di nos tur cada un birando di Dios su instrumento. P'esei Dios ta hopi importante. Y esun cu ta promove unidad ta Dios, no lubida. Si, Tata, mi ta pidi pa nan tur sea uno. Tur locual cu ta bay contra e criteria, Dios su deseo y su proposito, ta sali for di otro. Jesús, capítulo 10 di San Juan, verso 10, el a bisa nos, e ta bisa nos, e ta repetí na nos, sí, e ladrón ta bin pa horta, mata, destruí. Horta, mata, destruí. Horta, mata, destruí e comunión, e unidad. Tur locual cu ta atentá contra contra unidad di iglesia ta bini for di maligno. Sí. Jesús a bisa e ladrón, e maligno. Na su lugar, Cristo mes ta bisa, e ta haci su propuesta, Ma bin pa boso tin vida i vida na abundancia. Vida abundancia ta nifica e capacidad, e ser positivo, e ser amabel, e ser dispuesto, e sensibel pa reconoce su falta, pa ser capaz di pordona otro, pa ser capaz di pidi otro dispensa i pa pone su mes den sirbishi di otro. Esei ta forma comunion. Pero e comunion solamente ta posibel si nos tur ta participa. Bo sa? Abo, ami, nos tur. Ningun di nos como creyente, ningun di nos como cristian, ningun di nos por keda ketu, man crusa. Hasi komo si mi ta surdo, komo si mi ta siego, komo si mi ta mudo. Pa mi no komprometé ku mi komunidat. Mm-mm. Si bo ta un kreyente, un kristian, i bo ta, bo sa ku Kristo e ta biba ku bo i den bo, bo ta pone bo mes maske, skucha mi, maske ku bo ta sinti ku bo kurpa no ta bai mas. Maske ku bo no por kana kore bai. Maske ku bo ta deseoso di hasi tal kos pero bo no por, tòg den bo limitashonnan bo ta rekonosé Dios su poder i bo ta pone e otro parti pa Dios su sirbishi. Señor, atame aki. Apesar te mi ta bira generoso pa ku Dios. Ser kapas di ofresé komo sakrifisio mi mes dolor. Mi mes enfermedad. Esey ta nifica ser cristian. Reconoce den mi sufrimento Cristo su sufrimento pa uni mi mes na Cristo su sufrimento y haci di mi dolor un ofrenda. Ata mi enfermedad, ata mi dolor, mi dolornan. Nan ta insoportabel, Señor, ma mi ta ofrece nan pa conversion di pecador. Bo ta haci di bo dolor, di bo fracaso, un ofrenda agradabel na Dios. Asina nos dolor ta bira menos. Bo no ta keha por nada. Ora mi ke keha pa motibu ku mi pia ta molestia mi delaster. Ora mi ta keha, mi ta keha mi so so, anto mi ta mira pa ningun hende wak mi, pero ami maske mi ta ami so. Ami ta konsiente ku e ai, mi dolor no bo no por sali por nada. Ata mi dolor, ah, mi ta ofresé pa tal persona den mi parokia ku ta asina frio indiferente, o pa e persona ku a papia malo di mi, o e persona ku a pone mi rabia, Pa e persona mi ta ofresé mi dolor, mi Señor. Asina mi ta hasi. Asina mes bo por hasi. I nos ta partisipá, forma, i nos ta forma komunion, i esei ta nifiká ku nos ser, nos ta misionero, bèrdat? Nos ta testigo di Dios su poder. Amén. Amén. Ban promé lektura. Awe nos tin dos lektura pa. Nos a kohe uno. Nos a kohe, nos a bai kohe e Sofonías. E Sofonías e ku ta un un deklarashon di amor. Ok. Lektura for di buki di profeta Sofonías. Hubliá, yu muhé di Sion, dal gritu di alegria. Pueblo di Israel, legra i hubiliá di henter bo kurason, yu muhé di Herúsalèm. Señor a pone un fin na bo kastigu. El a kore ku bo enemigunan. Rei di Israel ta Señor Dios. E ta ku bo. Bo no mester tene miedu, teme niun katòstrofe mas. Riba e dia ei nan lo bisa Herusalèm, No tene miedu, Sion, no desaminá, no kai sinta man den skochi. Señor bo Dios ta meimei di bo, e ta un Salbador poderoso. Lo e salta di legria pa bo motibu, lo e renobá ku su amor. Lo e legra i dal gritu di legria pa bo motibu, manera bo ta hasié riba dia di fiesta. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Maske den e otro mayoria di den e liturgia nos a skohe esun di dos, berdad? Esun di kantika, no berdad? Esun ku nos ta yama for di e lektura ku nos a eskohe esta esun di kantar, kantikanan di kantikanan nos ta yama, bèrdat? E kantika di kantika, pero tin tin algun ku ta ta proklamá ku ta manifestá esei e nos ta yama el cantar de los cantares na español o kantikanan di kantika, no? I den dje. E, e, e autor, e autor ta trece de forma de poesia e ke manifesta. A ver, e idea central ta pa mustra con Dios ta enamora su pueblo. Dios den Testament Viejo, lo cual cu ta haci ta enamora su pueblo di Israel, atraé Israel su pueblo, pa Israel rekonosé e komo e Dios vivo i berdadero. I e ta hasié dor di detayenan pa pueblo por komprondé di ke se trata i den dje, den Dios, pueblo por ser fortificá, animá, motivá, e locual cu nos nos ta yamá pa haci awe. Dios e ta sigui, Dios no ta esun di ayera, Dios ta ayera, awe y semper. Y awe Dios ta haci mesun cos. Dios ta enamorá nos. Dios ke enamorá nos. E ke buska nos y e ta buska nos ciertamente. Dor di hopi detaye pa nos den dje haña e alegria, e pas. Mundo no por duna nos tanto cos, rokofi, y p'esey nos ta sinti nos mes insatisfecho pa mas cu nos ke buska. Nos ke yena nos bashí, nos ta yam'é un bashí existencial cu tin cu tin ke ver cu bida. Pa motibo cu tin ke ver cu mi bida y nos bida nos ta yam'é existencial. Esey un boter de cerbes no por yen'el, ni cu placer, ni cu nada na mundo. P'esey nos ta keda eternamente insatisfecho. Nos por gosa y nos ta pretende cu e goso di momento ta basta. Nos por pasa dushi, si, bo por bisa pa mi ta pasa dushi tog. Pero e cos ta pasahero. Den un frega di wobo e Falsa felicidad ta kita for di bo y bashi ta bira, e buraco ta bira mas, mas grandi. Pasobra no ta esey ta locual cu ta yena mi bashi, mi bashi existencial cu tin ke ver cu mi alma, cu mi vida. Y vooral den temporadanan aki nos ta mira con druk cayanan ta bira, restaurantnan ta bira, con druk. Pa tiendanan ta bira no un anshamentu di kurpa manera ta mundu ta bai kaba. Sí, i ta i ta estraño, no? Ok, sí, sí, ta bon pa nos promove komunion tur esei, pero esei no ta e e el sentido, esei no ta e nifikashon berdadero de lo kual pa kende nos ta preparando pa selebrá e akontesimentu di Jesucristo su nasimentu. Ban mira, ban sea sea un tiki mas mas sinsero, ora nos ta lubidá riba e lo esensial, e lo mas importante di Dios biniendo na nos, di ke manera El a bini I kon e ke sigui bini den nos kada un su bida? Pa motibu ku nos a lubida riba dje, entonces nos ta nos ta nos ta brua ku luho, ku hopi komimentu, kome dimas, yena barika pa kaba, i i i asina nos ta bisa nos ta selebrando Pasku, pero no, ese no, ese no ta Pasku mi amigo. Si. Dando riba e esunnan ku no tin pa kome, no? P'esei, e lo esensial ta Hesus, semper no mester focus riba Dios. Central, manera ayera mi tata a bisa e muchanan di e skol i mi ta puntra boso, na honor di ken tanto lus pera sende di tur sorto di kolor na mundo ta kologá kaminda yunda ku bo ta bai na honor di ken? Tin hendenan no sa. Nan ta pone komo adorno pa motibu di adorno, motibu ku nos ta nos ta den desember, Pasku, lubidando ku tur i kada pera ku ta wordo pone na mundo henter komo adorno ta na honor di Jesucristo, lus di mundu, Emmanuel ku ta bini. Nos ta lubida riba esei, riba e detaye. Anto, nos komo kreyente, komo kristian ta kere ku Pasku ta yena barika i pasa dushi i bebe i. No. Nos ta selebrá un enkuentro, sí, ban kome pasobra nos ta sali fakansi i ban kome pasobra tal kos. Pero e palabra ban celebra Pascu dor di esey no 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 ta cuadra. Pasobra Pascu ta Jesucristo. Pascu ta Dios biniendo, Dios naciendo, Dios cu ke move, Dios cu ke lanta. Pero nos mundo, nos yama e mundo comercial, a pone nos bira drug. P'esei pa kosnan tur kos ta asina, asina djen djen rònt mundu. Pero nos komo kreyente, nos komo kristian ta yamá pa rekuperá i duna balor na Pasku. Di ke manera? Bo a kaba di bisa Rokofi. Un manera, ban pensa riba esnan ku no tin nada. Tante nos tin hopi di mas den abundansia, ban perkurá pa no despedí nada. Ban hasi nos esfuerso. Pasobra nos ta kere, bon, nos ta selebrá Pasku i nos ta kome te bira bobo, pero despues nos ta despedí, despedí, despedí. Pasobra nos a perde konsenshi i nos a kai den trampa di perde konsenshi di solidaridat, fraternidat. P'esei, komo kampaña den nos misa, Den nos igle, den nos parrokia, mi ta papia di parrokia, i kada parrokia nos ta pone un kaha kaminda bo ta bisa, bon, mi ta bai kompartí ku esnan ku no por, ku no no lo bai no lo bai selebrá e e komimentu manera nos ta bai selebr'é. Anto bo ta sakrifiká di bo mes i bo ta separá di bo mes algo i ni sikiera ta kostoso, imaginá bo, komo un sako di batata. Como un caha de huevo. Prácticamente bo ta, bo ta compartiendo dos dólar, tres dólar, cuatro dólar. Den un aña cu esnan cu no tin nada, bo a bira pober pa cuatro dólar, pa cinco, den un aña. Es, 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 mira, nos ta lubida di pensa asina, no? De ser generoso. Nos ta pensando si, na kende nos ta invitando? Nos como cristian, mi ta papiando como cristian, no esnan cu no ta cristian, pasobra ya. Pero como creyente cristian cu nos ta, ora nos ta, nos ta traha lista cuanto hende nos ta invita pa pa Pascu, pa celebra Pascu, pa comimento di Pascu. Pero algun di boso a tribi pensa invita Un di bo comunidad esun mas pobercito, esun kende ningun hende ta pone atencion riba dje. Nos tin hopi Damas Club, hopi, hopi grupo, hopi, hopi, pero algun di boso a cuminsa pensa y bisa ban comparti cu esnan cu kende Nan ta mas marginá den nos komunidat i ku ningun hende ke mira. Sí, no mester yega. Na e dolor, o bisa mi yu, maske nos tin hopi kuminda, nos tin hopi kos, han di Pasku tin basta tur esei, ban sea prudente i ban kome lo nesesario. No despedí. No despedí i siña otro no despedí, pasobra e lokual ku nos ta despedí tira afó, otronan tin mester di dje. I e sta tristu. I esei no ta Pasku. No lo bida, humilde, sensiyo, Hesus den austeridat. El a bini pa siña nos e aktitut ei, ser generoso. Ser generoso. Siña kompartí i sirbi. Salmo responsorial. Salmo responsorial ta Salmo 85. E refrein ta bisa, Kanta pa Señor un kanto nobo. Nos tur Kanta pa Señor un kanto nobo. Ban alabá Señor ku kitara. Kanta salmo, kompañá ku arpa. Ban kanta un kantika nobo. Ban kanta i grita di alegria. Nos tur kanta pa Señor un kanto nobo. Pensamentu di Señor ta eterno, Su desishonnan nunka no ta kambia. Felis e pueblo ku ta pueblo di Señor, e tribu ku pa herensia El a skohe. Nos tur kanta pa Señor un kanto nobo. Den Señor nos a pone nos speransa. Señor ta nos amparo i eskudo. E ta kousa e ta kousa di tur nos alegria. Nos ta konfia den su nòmber sagrado. Nos tur kanta pa Señor un kanto nobo. Kanta pa Señor un kanto nobo. Mi tabata mi tabata kompartí un di nos hóbennan di parokia. Nan a selebrá dies aña di bida matrimonial, hóben. I nan ta kanta pa Señor un kanto nobo dor di duna testimonio di lokual ku Dios ta kapas di hasi den nan bida matrimonial hóben. Un hóben, imagina bo, hóben ku ta keda fiel na su kasá hóben, motivando, enkorashando otro hóbennan o pareha ku nan ta bibando pa nan tambe sea balente di invitá Dios den nan bida. Nan ta kanta pa Señor un kanto nobo ora nan ta nan sa duna testimonio. I ora nos ta duna testimonio na Señor. Kanta pa Señor un kanto nobo. Nos rekonosiendo Dios ta yamá pa ser kapas di admirá den e kriaturanan Dios su presensia. I kon, di ke manera nos ta kanta pa Señor e kanto nobo? Den naturalesa, kuidando, protegiendo, yamando Dios danki pa kada palu, pa kada planta, pa kada bestia. I nos ta yuda ku medio ambiente, di e manera ei nos ta kanta pa Señor un kanto nobo. I di ki otro manera nos por kanta pa Señor un kanto nobo? Manera ku pastor ta bisa, no? Laatste dia ta tempu di awaseru, anto ora mi ta prepará e kunuku i mas planta i pega un palu, promé kos mi ta hasi yama Señor danki, promé ku mi kuminsá ku e trabou di planta e palu ei, anto bo ta mira ku e mi ta sinti mi bon, ta un kos ku. Ojalá tur hende promé ku nan hasi algu kòrta yama Dios danki pa e planta ku bo haña, ku e planta bo ta e planta bendishoná e tera pa despues bo por kosechá. Si bo mes no ta ei pa kosechá, otronan lo kosechá lokual ku bo a pone den tera. Esei ta kanta pa Señor un kanto nobo. I nos ta kanta pa Señor un kanto nobo na medida ku nos ta rekonosé ku nos no por sigui asina. Bo sa, delaster mi ta riparando ku sierto kosnan den mi bida no por sigui asina. Pasobra Dios ta pone den mi profundo ku mi mester kambia. I p'esei mas mi ta purba aserká buska Dios su drechi apesar ku tin biaha bo no ta wòrdu rekonosé, apesar ku bo no ta wòrdu aplaudí. Ku un karta di bo hefe no ta bini pa bisa bo pabien di lokual ku bo ta hasiendo. Al fin i al kabo, ya esei mi mi mes dia pa dia mi ta konvensé, no, esei mi no ta buska. Dios sí sa tur kos. Dios sa i Dios ta konosé nos kada un su esfuerso, su sakrifisio. Na Dios sí nos ningun por gaña. I e ta hustu. Pasobra nos komo hende sa di otro lokual ku otro ta konta nos. I ménos si uno ta aserká otro pa skucha for di otro kual ta otro su su bida, su esperiensia. Ke men ku mayoria di nos sa di otro someramente djis pasobra bo a skucha. Ku un otro a bisa algo di esun otro i asina. Pero si nos tabata hasi nos esfuerso di aserká otro pa bisa tende, m'a skucha esaki di bo, bo por bo por kompartí ku mi pa mi tende di bo? Anto si nos tabata akostumbrá aserká otro, dunando otro su balor, Su importancia. Nos tabata ser a conoci mas cu otro y esey tabata yuda nos pa nos forma mas comunion. Esey ta nos conversion tambe, no? Segun bo ta comprende otro y y purba, no purba di dun'e razon, purba di mustra cua direccion bo tin cu bay. So ora bo ta tene aserka pa bo duna nan rason, ta tur ora bo tin rason bo tin ku duna direkshon, no asina aki, asina aki, asina ya bo tin ku bai. Duna direkshon? Si. No Si paso no rason pasobra bo ta kuminsá mishi ku lokual ku bo no mester mishi. Amen, asina I bo no mes. ta i bo no ta permití otro krese. Pasobra otro komo ser humano, nos komo ser humano, nos tin sikológikamente si e limitashonnan, nos yama e mekanismonan pa nos no permití o abo sigui avansá, anto bo ta pèrdè. Nos ta resistí na abo. I no mester los completamente, pero tene locual cu bo a bisa ta hopi pedagogico, si, acerca otro pa duna otro direccion. Y otro ta decidi, e ta escoge si si of no, depende, verdad? Pero. Si, asi el e. Ta, si, ta posibel, e ta posibel. Aleluya! Aleluya! Tin comindamento amigo mio. Sigur sigur di Yvette Albertus ta bisa bon dia pastor y Ro y tambe oyentenan felis dia. Felis dia masha danki Dios bendiciona boso. Spiritu Santo di Dios, bini Spiritu Santo, baha riba mi, riba nos tur. Purifica mi lengua, Señor, pa mi proclama bo palabra. Spiritu de sabiduria, de ciencia, Spiritu Santo, di amor di Dios, baha riba cada un di mi rumannan oyente. Yudanos comprende mas y mas bo palabra, Señor. Duna nos forsa pa nos por cumpli cune. Spiritu Santo, santifica nos. Señor sea cu boso. Y cu bo spiritu. Mi ta proclama boso evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Lucas. Gloria na bo, Señor Jesus. Nos ta continua cu San Lucas capitulo uno versos 39 te cu 45. Den e tempo aya, Maria a lanta i a sali purá pa un pueblo den e serunan di Judea. Ora el a yega, el a drenta kas di Zakarías i a kumindá Elisabet. Na e momento ku Elisabet a tende e kumindamentu di Maria, e yu a bula den su barika. Elisabet mes a keda yená ku spiritu santu. El a dal un grito duro i bisa, Bendicioná bo ta henter di e muhernan, i bendicioná ta e fruta di bo barika. Na kiko mi ta debe e honor ku mama di mi Señor ta bishitá mi? Pasobra na e momento ku mi a skucha bo kumindamentu, e yu den mi barika a bula di alegria. Bendicioná ta esun ku a kere, pasobra loke Señor a bis'é lo keda kumpli. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesus. Esta tremendo, tremendo, sí of no? Ta tremendo? Sigur, sigur. Tremendo. Mira, dos detaye, dos detaye interesante, pero, pero, ban, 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 manera nos obispo den nos reflexion de awe ta ta propone nos con Maria ta bishita Elisabet y Maria a bay pura. Ese ta San Lucas capítulo uno den su versículo cu nos a lesa awe, e versículo sí, 39, ta bisa Maria a lanta pura. Ke men? E disponibilidad. E deseo di Maria kompartí ku esun di kende el a risibí e mision tarea di ser mama, Jesucristo. E ta un misionero. Un misionero Ta esun ku sa kompartí, sali anunsiá e lokual ku e ta bibando, eksperensiá den su bida. Si el a wòrdu toká dor di Dios su presensia, e misionero ta sali for di su mes pa anunsiá Dios su presencia y contagia otro de e mesun experiencia. Acerca ban mira dos detaye importante cu San Lucas den e capitulo uno versos 39 te cu 45 e texto ta presenta nos bishitacion di Maria na su prima Elizabeth. Ku despues di Maria risibí e anunsio ku e lo bira mama di Salbador di mundu, mesora Maria ta sali purá bai serka su prima Elisabet. Elisabet ta na estado ya, ese ta algo interesante. Y con con nos ta bisa Maria ta bishita su prima Elisabet, nos ta yama bishitacion di Maria. Pero e detaye, si bo sa ta ripara, e detaye ta asina aki. No solamente Maria ta bishita su prima Elisabet, sino ku Hesus den barika di Maria mama ta bishita Juan Bautista. Esei ta e detaye. Ah? Esta tremendo detaye. Y boso, y mi, mi, mi ke bisa dikon ta un detaye ekstraordinario. Pasobra Hesus den barika di mama ku ta bishitá Juan Bautista, ku ta su prekursor, ke men esun kende Dios a konfia na dje, el a konfia di prepará kaminda pa Hesus Salbador. Elisabet, yená di spiritu santu, Ta testimoniá lokual ku e mes ta sintiendo, bibando. Juan Bautista, ora el a tende Maria mama su kumindamentu, no solamente Elisabet a yena su mes di goso, di alegria, pero sí Juan a salta, el a salta bula den barika di Elisabet. Asina, apenas Mi yu a tende bo kumindamentu, el a salta bula di alegria. Mira ke bonita! Maria ta bishitá Elisabet, ma no solamente Maria, ta Hesus den seno di Maria ku ta bishitá Juan Bautista komo pa konfirmá e su tarea i Elisabet ta yená ku spiritu santu. Pakiko? Di segundo detaye, di dos detaye. Elisabet ta komponé e orashon ku nos ta resa tur dia. Angel, arkangel ayera, el a kuminsá e orashon ku el a laga pa nos i ku San Lukas ta trese nos dilanti. I Elisabet ta kontinuá kuné esun ku nos ta yama Ave Maria. Mi ta kumindá bo, Maria, yen di grasia. Señor ta ku bo. Bo ta bendisioná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendisioná. Esta e oracion componé dor di Arcangel Gabriel i Santa Elisabet. No lubidá, Elisabet ta el a wordo yená di Spiritu Santo. P'esei e por rekonosé den Maria su barika Salbador di mundo. Ken mi ta? Ken mi ta? Na kende mi ta debe e honor? Ku mama, tende komo kon e ta yam'eli? Ku mama di mi Señor, mama di mi Señor ta bishita mi. Ki honor, ki alegria mas grandi! Ken mi ta? Humildad, sencillez, reconocimento. Tremendo, no? Nos por medita, imagina Elisabet cu e detaye yena di Spiritu Santo. Spiritu Santo dor di Elisabet ta reconoce cu esun cu ta den barica di mama ta Jesucristo, Señor, Salbador, Emmanuel, Dios cu nos. I p'esei Maria e ta bira e promé tabernakel, i Maria ta bira e promé misionera, i Maria ta e promé disipel di Hesus. Tabernakel, misionero, disipel di Hesus. Mama di Hesus, mama di Dios, mama di Señor. I nos ta, nos ta resa. Mira, nos tin mag. No tene miedo. P'esei Ave Maria ta un oracion di liberacion. Tremendo. P'esei diabel no ta gusta mes pa boso res'é. P'esei Mama Maria na su aparicion prome arma cu e ta duna su yunan ta resa Santo Rosario. Un arma poderoso. Cada vez cu nos ta sinta, reza, pensa, nos ta proclamando e Palabra di Dios. Sí, Señor. Abo cu mi, nos como cristian catolico, mi ta cumindabo Maria. Angel Gabriel, Mi ta cuminda bo Maria, yen di gracia, Señor ta cu bo. Elisabet, Santa Elisabet, bo ta bendiciona den tur muhernan, y fruta di bo barica, Jesus ta bendiciona. Rece oracion di liberacion. Bo ta proclama evangelio. Sí, na unda? Mira, San Lucas capítulo uno. Bo ta cuminsa mire Lucas capítulo uno tranquilamente y bo, si bo ke cuminsa lese for di, for di versículo 26 bai sigui. Esey. Bo tin mas rumannan? Sí. Ku no ta di nos iglesia katóliko? Sí, bisa nan, ata. Nos, si bo ta kere den Cristo su palabra i boso ta kere den Beibel, ban repetí e palabranan di San Gabriel i di di Santa Elisabet. Ban ban hunto repetí. El a wordo componé pa nos. Y p'esei iglesia, nos como comunidad, ta reconocé berdad. Nos ta confirmá, nos ta sigur, pasobra ayera nos a tende for di San Lucas capítulo uno y for di Isaías E profesia ku e Emmanuel lo bini i den aparicion di ayera Arcangel Gabriel na Zacar na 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 Jose den soño tambe ta presentele pasobra e yu ku Maria lo nace di dje ta santu. I si Maria ta mama di santu di santunan Jesucristo, ta pasobra Maria ta santu. I nos ta rekonosé i p'esei nos ta bisa Santa Maria. I nos sa, nos ta sigur, pasobra ta Palabra di Dios ta bisa nos e ta mama di Dios. Santa Maria Mama di Dios. I si Maria ta santu i e ta Mama di Dios, Maria por intercede pa nos dilante de su Yu Jesucristo. Estraño? Absolutamente cu no. Maria tin e autoridad p'e intercede como mama pa nos su yunan delante de su Yu Jesucristo. Pidi pa nos, pasobra nos ta pecador. Na ke momento? Awor. I na ora di nos morto, na momento ku nos alma lo mester duna kuenta i rason na Dios. Ora momento di huisio bini na nos, mama, no laga nos so, kompañá nos. I esei ta lokual ku nos ta resa Bro Kofi. Sí, esei ta e rosario ku nos ta resa, ku nos ta ripití. Hopi hende ta bisa bo ta ripití, ta esei ta. De unda e kos a sali? De unda e kos a sali? E kos ta yama Palabra di Dios. I e ta sali for di boka di Arkangel Gabriel i e ta sali for di boka di Santa Elisabet ku e ta wordo yená dor di Spiritu Santo pa rekonosé e kriatura den barika di Maria komo Salbador di mundu. Amen. Mi amigo i mi amiga, ya tempu a bai laga nos. Tin kumindamentu mas? Tin sintonia di Lelia today. Lelia, Dios bendiciona bo. Dios bendiciona boso allá na Corsou. Pedro, Pedro ta sigui su mision. Pedro Serly, sigui adelante. Dios bendiciona boso y boso familia. Rock Coffee, bo familia tambe ta escucha e programa aki? Mi por bisa si y no tambe, pasobra tin ta scucha y tin no ta scucha. Importante ta cu tin ora e nietonan ta scucha. Ok, pronto nan lo scucha y esun cu no ta scucha tambe nos ta sigui reza pa nan, pa boso tur cada un. Hopi forsa, no tene miedo. Ban scucha, sigui medita palabra de Dios y hunto ban cumpli cu palabra de Dios. Nos ta den un linea, no? Una iglesia sinodal. Nos no ta los. Nos no ta inventá nada. Nos no ta ninga nada. Na contrario, nos ta confirmá Dios su palabra, e palabra di Dios tur dia, cu ta palabra di Dios den Bijbel. Amen. Amen. Señor sea cu boso. Y cu bo spirito. Tata Santo bendicioná unu y tur y bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu, I e Spiritu Santo baha riba boso keda semper ku boso. Amen. Awe, Santa Ro, sorry, i ke Santo Ro, ya me a santificao. Awe nochi, sorry Ro, awe nochi de komo komunidat nos ta reuní na kas di Natasha Winklaar na Puente Afó pa komunidat di Rincon pa nos selebrá nos dia di novena den bario. Te mañan ku Dios ke, na mesun ora, na mesun emisora. Bon dia ku Hesus. Amen. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.